Lisaks Reformierakonna ettepanekule Isamaa ja Sotsiaaldemokraatliku erakonnaga valitsuskõnelusi pidada, tuli täna omapoolse ettepanekuga välja Keskerakond. Keskerakond kutsus omapoolsetele läbirääkimistele Isamaa ja EKRE. Otsus ei tulnud kergelt. Keskerakonna juhatuses oli ka 4 vastuhäält. Reformierakond on tekitanud paraja poliitilise segaduse. Avalikkus ei saa enam aru, kes kellega läbi räägib. Alguses rääkis Reformierakond sotside Isamaaga, oli plaan teha selline juba läbiproovitud ajalooliselt korduvalt kolmikliit. See ei õnnestunud, siis tuldi Keskerakonna juurde väga ultimatiivselt, aga väga selgete punaste joontega, kus läbirääkimisruumi Keskerakonnale ei jäetud. Peibutati ainult ministri portfellidega ja ideoloogiliselt oleks Keskerakond kindlasti seal kaotanud. Mis nüüd saab Keskerakonna ettepanekust? Peab vaatama, kuidas otsustab EKRE juhatus ja Isamaaliidu juhatus. Kindlasti ma nimetaks seda mingiks varuvalitsuseks, see võib ka saada Eesti ühiskonnaks juhtivaks jõuks ja põhivalitsuseks. See sõltab sellest, et kui usaldusväärsed need 3 partnerit üksteise jaoks on, mida kokku lepitakse ja kuidas see ikka ellu viiakse. EKRE juhatus kogunes täna õhtul erakorralisele koosolekule. Isamaa ja sotsiaaldemokraadid olid juba eelnevalt täna arutama kogunenud, et kaaluda Reformierakonna ettepanekut. Keskerakonna omapoolne ettepanek mängis aga kõik kaardid Isamaa kätte. Kuigi Reformierakond võitis valimised ja president Kaljulaid andis just Reformierakonnale ülesande valitsuse moodustada, on valitsuse võtmed siiski Isamaa käes, kes istub just praegu siin samas kohvikus raadio, mis on juba 2,5 tundi kestnud eestseisuse koosolek. Ja nemad peavad otsustama, missuguses kolmikus nad siis kaasa löövad. Isamaa otsus oli ebameeldivaks üllatuseks nii Reformierakonnale kui sotsiaaldemokraatidele. Otsustas konsensuslikult toetada Keskerakonna ettepanekut alustada läbirääkimisi Keskerakonna EKREga põhjendusel, et Keskerakonna ettepanek tundus eesseisusele avatum, kus ei maalitud punaseid jooni ja see annab võimaluse läbirääkimiste käigus jõuda laiemale konsensusele. Ühisosa leidmine tundub sellises koalitsioonis suurem ja tõenäosusem kui teises alternatiivses pakkumises. Sotsiaaldemokraadid ei ole siiski veel püssi põõsasse visanud. Erakonna juhatus andis nõusoleku Reformierakonnaga valitsusliidu moodustamiseks, kui Kaja Kallas suudab läbirääkimiste laua taha tuua piisavalt osapooli enamus valitsuse moodustamiseks. Kui me vaatame neid väljaütlemisi, mida EKRE juhtpoliitikud on siin välja toonud valimiskampaania käigus, siis see on kindlasti hoopis teissugune ühiskond, mida ette kujutatakse. Siin juba mõned inimesed ähvardavad, et vaba meedia esindajad peaksid hakkama värisema, et see valitsus hakkab siis kuidagi teistmoodi kontrollima seda, missugust ajakirjandust tehakse ja kindlasti on ka mitmete ühiskonnarühmade suhtes ju väljendatud kas põlastust või otse solvamist, on see venekeelne elanikkond, keda EKRE on siiani üsna avalikult mõnitanud ja või ka mitmed noored naised, kellel ei ole lapsi ja nii edasi, nii et eks ta kindlasti saab olema hoopis teissugune liit Eestile. EKRE juhatus otsustas samuti alustada läbirääkimise Keskerakonna ja Isamaaga, tunnistades, et kerge ei saa see olema. No eks loomulikult siin teatud küsimused on, mis on igal erakonnale kõige olulisemad ja tähtsamad, aga kõige olulisem ikkagi on see, et saaksime võimalikult suures osas üksmeelele ühised lahendused leida sellele ja loomulikult lähme avatud meelte ja avatud lehtedega, sellepärast, et muidu ei oleks ju mõtetki, kui me läheks mingi topeltmängu mängima. Reformierakond ja Kaja Kallas on esialgu sundseisus ja peavad lihtsalt ootama, kas kolmikliidu moodustamine õnnestub või mitte. Ebaõnnestumise korral oleks reformil teise katse võimalus.